Манна чугаһы көрөр ачыгым туспа, ырааҕы көрөр ачыгым туспа. Салгыҥҥа тугунан диэн? Расстояние аайы ачыкы. Холбообут да? Чоҕолор. Саҕалыахайын. Билигин бастаан заставка барыаҕа. Онтон мин саҥарыам, саҥаран баран манна кынаабын Андрейга. Андрей сразу эти кытта ханна бэлэмнэммикитинэн һэ. Бэлэмнэниэхэйин. Микрофоннору холбоон эрэбин оҕолор. FM 103 Эҥсиэли радио. Холбоо, иһит, сэҥээр. FM 103 Эҥсиэли радио. Үтүө күнүнэн бар дьоммуту Эҥсиэли хочотун олохтоохторо, радионы истээччилэр, бүгүн алтынньы ый маҥнайгы күнүгэр музыка күнэ. Музыка ырыа эйгэтигэр үлэлиир, алтыһар дьоммутугар истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бу бириэмэҕэ ырыа музыка долгунугар уйдаран Туллук хаара мелодистар түмсүүлэрин салайааччылара чилиэттэрэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Бүгүҥҥү музыка эйгэтин биэриини ыытар Туллук хаара мелодистар түмсүүлэрин салайааччыта Андрей Замятин. Үтүө күнүнэн күндү МТВ радио истээччилэрэ, сэҥээрээччилэрэ. Туллук хаара улуустааҕы ырыа айааччылар ааттарыттан басылан туран Нам улууһун олохтоохторун бука барыгытын бүгүҥҥү кэрэ күнүнэн бүтүн аан дойдутааҕы музыка күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэбитин аныыбыт. Биэриини ыытыаҕым мин Андрей Сэмэнэтин. Маннык кэрэ музыка күнүгэр студияҕа ыалдьыттыыр биһиги улууспут биир киэн туттар ырыа айааччыта, бүтүн нэһилиэгин ытыктанар далбар хотуна, истиҥ ийэ, эйэҕэс эбэ Татьяна Петровна Кириллина. Уонна бүгүн студияҕа биһигини кытта бииргэ буолуоҕа Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, биһигини ытыктыыр, киэн туттар киһибит Елена Александровна Кутукова. Татьяна Петровна нарын истиҥ иэйиилээх ырыаларын билбэт киһи суоҕа да буолуо. Онон кэпсэтиини салгыахпыт иннинэ Прасковья Винокурова тылларыгар, Татьяна Петровна мелодиятыгар «Үҥкүүһүт кубалар» диэн ырыаны истиэххэйин, дьүөгэлэр вокальнай ансамбль толордулар. Бу Татьяна Петровна наһаа да үчүгэй буквалар тустарынан ырыаны суруйбуккун. Бу ырыа туһунан кылгастык билиһиннэр хайдах айыллыбытай, хаһан суруллубутай, хайдах хоһоон булбуккунуй? Бу хоһоону буоллаҕына мин кырдьаҕас учууталым Прасковья Ивановна Винокурова киниттэн ылбытым. Кини наһаа элбэх хоһооннордоох. Вот, ол хоһоонноруттан таламмын ити үҥкүүһүт кубалары матыып оҥорбутум. Хас сыллаахха? Ити хас сыллаахха диэ? 2005 сыллаахха. Туох да күндээх үчүгэй кэрэ нарын ырыа бу биһиги истээччилэрбитигэр тиийдэ. Онон кэпсэтиибитин хаалыаххайын. Бэйэм тускунан олоҕун туһунан, дьиэ кэргэнин туһунан биһиги истээччилэрбитигэр билиһиннэрэрим. Мин 1905 сыллаахха бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр төрөөбүтүм, Аппааны нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Биһиги ийэм Марфа Михайловна, аҕам Петр Гаврильевич Сипсердер диэн сэттэ оҕону төрөппүттэрэ, олортон мин бэһис кыыс буолабын. Бэһис оҕоннор кыыс буолабын. Бастакы кыыс. Вот. Уонна оттон оскуоланы бу Хатыҥарга орто оскуолатыгар бүтэрэн бараммын, оччолорго оскуола производство үрдүк үөрэх диэн девиһинэн Бөтүҥ Бөтүҥҥэ Дайыкана үлэлии үс кыс буолан таххыбыппыт. Школа производства вуз диэнинэн аха. Онон үлэлии таххан бараммыт, мин обургу кэргэн тахан хаалбытым. Бөтүҥ биир уолугар Кириллин Николай Михайлович диэн уолга Онно ыал буолан, дьиэ туттан, оҕо төрөтөн, наһаа дьоллоохтук олорбутум. Алта оҕону төрөппүппүт. Онтон билигин билигин мин ыал элбээммин, ыал эбэтэ буолан олоробун. Өссө хос син хос сиэннээхпин. Онтон ити айар үлэм хаһаантан хаалыммытай, бастакы ырыам хаһан суруйбуккунуй? Мин буоллаҕына ити хайда да маннык Били оҕолоннохпуна эҥин оҕолорбун утутарбар эҥин наар кэҥинэйэн ыллыыр үгэстээхпин сөп ону үһүс оҕобун оҕоломмуппун кэннэ ити 79 сыллаахха маннык эмискэ баҕайы туох киирбитэ матыып киирбитэ ол матыып киирбитин хайаабытым мин матыыптыы сылдьыбытым но хоһоон булбаккабын ол матыыбым ол курдук сүтэн хаалбыта онтон инни хайабынан аныгы сырыытыгар эмиэ итинни матыыптар киирэн таххыбыттарын кэнниттэн Туохтаабын аны хоһооннору көрөр-истэр буолбутум. Хоһооннор артахааччылар хотугу улууска, сурукка, хаһыаттарга уонна библиотекаҕа айым барабын дьэ атын суруйааччылар ийэм хоһооннорун ааҕабын. Биир сөбүлээбит хоһооммун талан ыламмын онно матык оҥорооччубун. Үчүгэй хоһоон түбэстэҕинэ хайдара маннык үөһэттэн туох кэлэр аа матыып кэлэр уонна туруорун өһөттөн хоһооҥҥо буллахпын онно матыып айабын матыып айабын итигирдик арыт сороҕор соһуйан хаалааччыбын бэйэм да билбэппин Ытыча билигин уже бастакы ырыан таххыбытыттан балайда өр кэм буоллаҕа дии. Онон бу күн бүгүнүгэр дылыттан биһи билэбит эмиэ бэйэн ырыаларгын хаҥаттан хаҥа ырыалары истээччилэргэ бэлэхтии сылдьаҕын. Ол курдук бу 2017 сыллаахха Наталья Ушинская Дайыына тылларыгар Күһүҥҥү айылҕам диэн ырыаны эмиэ суруйбут эбиккин дии 2017 сыллаахха. Ити хоһооно 2017 сыллаахха. Онтон туохха фонограмма фонограмматым аһаан фонограмматым буоллаҕына ити быйыл оҥотторбут. Дьэ, онон тугу билигин хаамай күһүҥҥү кэм буоллаҕа дии, айылҕабыт биир саамай кэрэ кэмэ эмиэ бэйэтэ туһугар. Онон билигин радио истээччилэрбитигэр күһүҥҥү айылҕам диэн ырыаны билигин истиэхпит. Тобу Татьяна Петровна билигин студияҕа тиийэн бэлэмнэнэн баран ылыаҕа. Ол кэмҥэ биһиги бу Елена Александровналыын кэпсэтиэххэйин. Эмиэ бу Татьяна Петровна хаһааҥҥыттан билэҕитий, оттон бу айар ыллыккыт устунан баччааҥҥа диэри бииргэ эмиэ үлэлээн-хамсаан кэллэххит дии. Мин аан бастаан Татьянаны 1998 сыллаахха Таллан Мөрө юбилейа буолбута Намҥа. Онно сүрдээх улахан мероприятиета. Онно улахан мелодия, кини хоһоонноро мелодияларга конкурс биллэрбиттэрэ. Онно Таня ыллаабыта. Уонна бөтүн кыргыттар ыллаабыттар Татьяна Петровна, Христина Дмитриевна Макарова, уонна Сикимэтэ үс кыыс ыллаабыттар. Мен онно Таня куолаһын уонна ырыатын мелодиятын сэргии истибитим. Уонна онно же Танялыын билсэн, көрсөн, баччаана мин дэһэн кэлэхпитчи. Онтон ити бу Кубалар диэн ырыаны бакаһын толорбуккутун Дьөгүөр вокальный ансамбль толорбутугар ити эмиэ мээнэ ылбычча ылаабатах Кубалар кубалар диэн нам туга буолла дии. Сиэргэлэ, символа, олойун халара мелодиятын сөбүлүү истэн баран музыкальный школа Дора Каракина оҕоттон түөрт колоска ылаабыт. Бэйэм сөбүлээн ыллыбыт. Уонна сөбүлэ проект үҥкүүлүүбүт диигин. Ата бу Татьяна Петровна хоһооннору ааҕарын олус сөбүлүүр уонна кини ордук лирическэй ырыалары кини сөбүлээн суруйар. Айылҕаҕа сыһыаннаах уруйар, үксүн төрөөбүт дойдутунан ырыалара дээстик ырыалардаах. Микрофоннары аһардым. Билигин истиэхэйин Татьяна толорутугар күнү айылҕа диэн этиэҕэ дуу диэн. Ону ону истээрим бэрҕан олордум. Баарын эппитим дии. Аха. Билигин тугу кэпсиигин? Ата билигин бу күһүҥҥү айылҕа диэн Наталья Ушинская тылларыгар суруллубут ырыатын иһиттибит. Диэн бараммыт онтон дальше ырыа эйгэтин туһунан барыахтаах этибит дьиҥнэ. Ону ити кэпсэтэн кэпсиирчи. Регулировкаан баран диэхэ. От себя тэнэйин. Онтон туох кэлиэҕэ? Олоҕум ыллыга тыргылга диэн. Оны ото билин ол иннинэ акеллэҕинэ оттон билин нотатын туһунан кэпсэтиэх. Нота түһэри туһунан. Нота түһэри туһунан. Эле саҥа микрофону чугаһар Тут кыра биллэр да. А, итинник наһаа түспүтэх табылааччылар итинник. Бу дьоннор куоластара улахан бу маннык бэйэм истэрбэр ийэм кыра курдук куоластара А так мен улахан аранда. Ити туохха бэлэмниибитий? Күһүҥҥү били Туохха сылдьабыппыт Анна диэн. Анна үрдүчү тыганя. Иккис кулаҕар өлөрбүт. Сөпкө өлөр. Оны ханна тутан ылыы? Оны кинилэр хайдахтаахтарын күһүҥҥү бэрдилэр да. Николай Протопопов ыытыам диэбитэ. Хоһооннорун ыыппыттара. Детсадтар. Миэхэ биир хоһоон баар даҕаны сааһыламматахтаах. Еленаҕа маннык көрдөрөн бараннын. Еленаҕа көрдөрөн 14 сыалаҕа диэри бириэмэ баар. 14-кэ тахсар түмүк. Дьэ, биэриэм оны редакциялар. Миэнэ да суох бэйэтэ таһаарыаҕа. Бүттэ. Оччо билигин тугу эрэ ыытаҕын да? Тугу кэпсиир? Бүгүн музыка күнэ буоларын быһыытынан мин бүгүн сырдатыахпын баҕарабын, барыларын эҕэрдэлээн туран биһи дьолбутугар олорон ааспыт киһибитин Василий Алексеевич Зырянов туһунан. Зырянов оттон бу республикаҕа киэҥник биллэр киһи буолар. Улахан айымньылар хоруйбутун таһынан бу киһи улууспутугар, оройуоммутугар үрдээх үчүгэйдик үлэлээн хамсаан барда. Ол курдук Нам улууһун иимиттэн саҕалаан, хуордарга анаан Нам туһунан сүрдээх үчүгэй ырыалары айда. Ону таһынан сүрдээх үчүгэй аранжировкалары оҥордо ансамблларга. Уонна үчүгэй диэн ийэ аҕа таххан эрэр мелодистарга, олохтоох улуустааҕы мелодистар бытыгар нота суруйан, ырыаларын тарҕатан, кинигэҕэ таһааттаран, өссө ол мелодиятын эрэ суруйбат, онно сикини тоҕоҕун кытта баяҥҥа, фортепиано анаан кытта суруйар. Холобура бүгүн кэпсэтэр киһитэ Татьяна Петровна көмөлөһөн турар. Ити маҥан кэпсээбитим дьэ Христина Дмитриевна туһунан. Христина Дмитриевна кинигэ таһаарбыта сүрдээх улаханнык көмөлөспүтэ. Кини уонна Андрей Терентьевичкээн ырыалар кэлэбиэ фортепиано приложение оҥорбут этэ. Онтон Дмитрий Кырбаһааҥкын эмиэ хас ырыатын суруйан кинигэҕэ таһааттарда элбэх киһи көмөлөстө. Уонна кини үрдээх талааннаах мин онтон биири этиэхпин баарым. Холобура, биһиэхэ кэллэҕинэ мин эчи холобура мин бэйэм эттэхпинэ мин өйбөр биир мелодия түстээ диэбиппэр туоттан пиджактан харандаас ылбыта уонна нота илиини ылан баран ыллаан биэрбиппэр руйан киирэ барбыта туох да инструмена суох онно талааннаах киһи этэ онтун бэлэм кимиэхэ да аккаастаабат хайаабат онон бу этини этистиир күнүгэр Василий Алексеевич Амунин сааһын туолар Онно бэлэмнэнэн билигин улууспутугар үлэ хамсаан баран баран эрэр. Онтон кини ырыаларынан ырыйбыт хордара буоллун, ырыалара буоллун, аранжировкалар олору барытын мунньаммыт киһи онлайн-концерт тэрийиэхтээхпит. Онтон үлэлээн олорон ааспыт кулуулар үлээбит сиригэр үлэлээн кулуулар кини аатын биэриэхтээхтэр. Мин ити кылгас информация билэбин. Хатылы Татьяна Петровна Василий Алексеевич Түүн эмиэ үгүстүк алтыһан үлэлээн кэлбиккити кини туһунан эмиэ ахтан Биһиги буоллаҕына, биһиэхэ буоллаҕына бу Василий Алексеевич көмөтө туохтан наһаа баһаам. Онтон буолан мин биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Бу 1992-95 сылларга Таастаахха биһиги дьиэ кэргэн кэргэним кэргэним Сөтөлөй председателинэн ананан онно ананан үлэлии тахсыбыта онно дьиэ кэргэнинэн бука көһөн тиийдэхпит Онно тиийбиппитигэр биирдэ үлэлии олордохпутуна бу Василий Алексеевич тиийэн кэлбитэ уонна мелодистары барыларын мунньан наһаа үчүгэй Ленин суола хаһыакка статья таһаарбыт этэ таастаах кыталыктара диэн. Ол онно буоллаҕына кини Таастаах кыталык кыргыттара диэн буолуохтара. Таастаах кыталыктара диэн ити 1994 сыллааҕы. Онно буоллаҕына биэс кыталык кыргыттаргыт эһиги диир этэ маладьыастар эһиги бука бары бэйэҕит эмиэ үлэҕит быыһыгар маннык дьарыктанаргыт сүрдээх үчүгэй диэбитэ бу дьиҥинэн наһаа ыарахан жанр диэбитэ ырыа да ыйыта хоһоон да ыйыта диэбитэ Онон миэхэ буоллаҕына саамай уонна өссө биир сүрүн көмөлөһөөччүнэн Наталья Егоровна Замаратская этэ. Кини музыкальнай идэлээх буолан, бу биһиги биһиги кыргыттары ырыаларбытын нотаҕа түһэрэн, араас концертарга, фестивалларга кыттарбытын наһаа күүс-көмө буолбута. Кыргыттарбын это музыкальный педагогпут ити Наталья Егоровна Замаратская, Аграфена Степановна Келина, так, библиотекарь Полина Жиркова, онно туран ким бу Аграфена Степановна кыыһа Лена Федотова этэ баар этэ. Ааха. Ону өссө биир ким Чэ бэйэ эбиппин. Вот. Онон наһаа чөтүк үлэлээн хамсаан кэлбиппит. Киэһэ буолла даҕаны бары кулуупка мустабыт. Бары бэйэбит ырыаларбытыттан олох бары ырыа ыллыыбыт, ансаамбыллыыбыт, дуэттыыбыт. Вот. Холобура ити Полина Жиркова бэйэтин төрөөбүт дойдута буолааччы Таастаах Өркөлөөҕүм барахсан диэн буоллаҕа ол гимн буолбут. Мин өйдүүбүн Таастаахтар оччолорго үрдээн өрө көтөҕүллүүлээхтэр. Өссө биирэ дьүүлэ концерти бараллар. Ону бүтүн массыыналар үрдүгэр фортепианоларын тиэйэллэр. Натальяларын Кырым тугу да эттэхпинэ аллаха улахан гудаһалыыр. Чыгырахын фортепиано үстүн массыына тиэйэллэр. Ол иһин түгэнин туһанан бу Наталья Егоровнаҕа бэйэм истиҥ махталбын тириэрдэбин. Кини баар буолан мин ырыаларым эмиэ көттөхтөрө дии уонна туран онно олоро сылдьыбыт алтыспыт кыргыттарым эмиэ күүс-көмө буолбуттара. Онон кинилэргэ эмиэ махталбын тириэрдэбин. Уонна буоллаҕына өссө ити аан бастакыннан аан бастакы ырыабын хайырбар буоллаҕына миэнэ көмөтө Лариса Постникова тылларыгар «Эн миигин таптыыбын, сүрэхпэр саспыккын» диэн ырыалар этилэр. Ээ, прости, сибэкки ырыата истээри диэн ырыалар этилэр. Ону буоллаҕына мин арай ырыайым бараммын оччолорго Иннокентий Николаевич кулуупка үлэлии кэлбитэ. Ону мин ити Аҕа саастаах дьүөгэмнээх Христина Макаровна Макарова киниэхэ дьиэтигэр тиийдибит. Тиийэн баран биһи маннык ырыа ыйдыбыт, онтукпутун баһаста иһит эрэ диэтибит. Уонна киниэхэ ыллаан бүттүбүт, кини наһаа үчүгэйдик иһистэ, музыката баяныгар тыаһатта уонна онно да олорон эрэн таһаардаан испитэ. Аны Виталанди уонна бите кыргытаа наһаа маладьыастаргыт инньэ диэбитэ. Эһэм аттакытын ола бараман даже иннигит баран иһин диэбитэ. Аны таки инникинчи дурая бити Василий Северяна курдук дьоннор баар буоланнар мелодист ырыата кынаттанан билигин тахсар оннан нотаҕа тиһиллэн тахханар буоллаҕа. Онон биһи ити дьоммутугар сүрдээҕин махтанабыт. Онон бу биир эмиэ бу кэнники көрүүбүт ырыаларгыттан ити олоҕум олоҕум ыллыга тыргылла диэн ыллаах ити хаһан хайдах Ити буоллаҕына билигин бу саҥа үйэ буолан бассаабынан ылбытым итини, потому что мен хоһоон айааччылар группаларыгар киирбитим, онно ити Степанида Спиридонова хоһооннорун ылламмын ылбытым биир хоһоонун наһаа сөбүлээбитим уонна туран итиэрэтигэр матыыбайбытым. Ата билигин билигин үйэҕэ ити олор бассаап уонна кинилик социальнай ситим баара олус үчүгэй. Олор хаһан айааччылар туспа группалара баар, ырыа айааччылар туспа группалара баар. Инньэ гынан холобур курдук хаһаа виртуальнай алтыһарга үрдээх үчүгэй уонна хоһооннору итиирдик кырдьаан ылаҥҥын холобур сөбүлээбит хоһоонун ылаҥҥын Ону бу айарбар буоллаҕына мин ыйыппытым Олимпиада Спиридоновнаттан. Мин эн бу хоһооҥҥор матыып айдым, ону эн туох диигиний диэн. Ону кини сөбүлэспитэ. Уонна туран хайаабыт ыллаан бараммын, матыыбын оҥорон баран эттэҕим дии. Эйиэхэ ыллаан иһитиннэрэбин дуо диэбитим. Онно кини эппитэ, эн бастаан фонограммата оҥортор диэбитэ, уонна ыллаан диэбитэ. Сертонаттан бу күндүстээччилэр билигин биһиги бу Олимпиада Спиридонова тылларыгар Татьяна Петровна суруйбут «Олоҕун ыллыга тыргылга» диэн ырыаны истиэххэйин. Микрофоннара аһаарда. Бу кэнниттэн баянын. Бэккэ баран иһэр. Үөр быһаарабыт. Наһаа үчүгэй истиҥ ырыаны иһиттибит. Татьяна Петровна 1979 сыллаахтан ырыа буолата айан кэллэҕин дии. Ол айымньыларгынан хайдах кудук түмэҕиний, ырыанньыкка таһаардын дуу, уонна компакт-дискаҕа маннык киллэрэҥҥин альбом иһин төһө оҥордун? Мин былаан этэ бастакы кэмнэргэ айбыт ырыаларбар уон сэттэ ырыаҕа. Ити хаһан этэ 2005 сыллаахха бу Хатыгынчаан студияҕа кэлэммин Гаврил Мальцевка оҥотторбутум. Ону Гаврил Мальцевка буоллаҕына өссө биир эмиэ музыкант уоллаах этэ. Ким диэн Кеша Мясников. Кинини мин наһаа үчүгэйдик оҥорон биэрбиттэрэ. Бастакы дискам ити уонна кэнники диска таһаара иликпин. Уонна ырыанньыкта таһаара иликпин. Аата билин уже түмэ сылдьар буоллаҕын дии ырыанньыкка. Түмэ сылдьабын ону оттон эмиэ диска тааттарыппын баҕарабын. Ол иһин ырыаларбын мунньаатыыбын. Онто те холобур ырыаяччылар биир хаамай тохпут буоллаҕа да үлэбит түмүгэ холобур ырыанньык таҕыстаҕына или аудио альбом таҕыстаҕына чуораха эттэрэ бу уже дьэ киһи маннык үлэлээхпин или тутурдаахпын тохтохараахпын диэбит курдук буолар дии. Миэхэ балаана бу маннык ким Василий Алексеевич Зырянов миигиттэн дискабын ылбыта үһү уонна уоллаҕына айар ырыабын хайаан баран туохтаабыта. Ну тоҕубут этэ 25 ырыаҕа. Бэйэтэ биир ырыанньык эбит дискаларбыттан. Итинник холобур Василий Алексеевич биһиги улууспут ырыаяччыларыгар көмөлөспөтөх киһитэ диэн буолбут. Даже миэхэ дьиэбэр кэлбитэ. Уонна туран этэр ырыаларга мин ноталыам билигин диир Отурбайаан буоппата диибин. Күлэр манна баачыр уонна төбүн дикийэн биһини манныкка мен үөрэппиттэри оргорун диир. Инне гынан ыллатар ыллатар табанын нота тэтэрээтэ онно манна. Чөпөт батын Эн бу туоххун өсө маннык дьиэҥин ааттаа диир. Маннык диэн диир. Дороо олорун мин ырыа кэһиилээх кэллим диэн. Инньэ диир. Онно кини хайда эрэ бэйэтэ ис-иһиттэн ырыа сэргэ баҕаран туран көмөлөһөр этэ дии. Ол кэлэн миэхэ өссө кини хоммута. Онон буолаҕына кимин дьүөгэбин Христина Макаровна ыҥыран ылар буоллаҕым. Ону ороммут чэйдии чэйдиибит кэпсэппиппит итигиттик. Уонна кини хонун ааспыта уонна эппитэ бу таһырдьа ардах бөҕө түһэ турар, ол туу гыныахпын диэмин бэйэм маннык эмиэ ыаһы кыстаах этим ээ диэмин тиийэн кэлим диир. Наһаа дьи. Биир эмиэ биһи сөбүлээн истэр ырыабыт ити Байаанын диэн ырыаны Степан Афанасьев сэргэгэ тылларыгар суруйбут эбит. Это эмиэ WhatsApp көмөтүнэн хоһоонньуттартан ылбытым. 2 тыһыынча сыллаахха оҥоһуллубут ырыа. Бу эмиэ хаҥа олох саҥа буруолу сылдьар саҥа ырыа. Бу эмиэ эдэр баҕайы киһи хоһоон бөҕөтө суруйар эбит. Бу киһиэхэ үс хоһоонугар ырыаммытыттаабыт. Онтон бу билигин этим фонограммата оҥоһуллубута бу байааным диэн. Сэрдьон күндүстээччилэр бу олох буруолу сылдьар сабыс-саҥа суруллубут ырыаны аан бастаантан эфиргэ таһаарыаххайын байааным диэн Степан Афанасьев сэргэкэ тылларыгар. Татьяна Петровна уонна бу кэнники сылларга хоруйбут ырыаларгыттан өссө биирдэстэрэ оҕолорбутун дьөрөрү ким Ким Христофоров тылларыгар ходуһаҕа диэн ырыалаах эбиккин Бу Ким Христофоров наһаа элбэх эмиэ хоһооннордоох эбит, улахан бай тэтэрэттээх. Ону ол хоһоонун киниттэн көрдөөн ылбытым уонна баҕар биэримин матыып таххарай дуу диэммин бэйэм тылланаммын көрдөөн ылла. Ити буолаан эмиэ бөтүҥ олох олохтоох коренной олохтоох киһи хомойуох иһин билиммиһиккэбин диэр суох сөп. Ону мин хайаабытым ону көрөн бараммын бу ходуһаҕа диэни тылын ис хоһооно наһаа үчүгэй. Просто алааска сылдьар курдуккун. Алааска онно сылдьар курдуккун, онно аттыгар тыраахтар үлэлии хамсыы сылдьар. Вот онно арыллыбытым, эй тохтообутум, айбытым дэрэ. Бу бу хаҥаһылга, бу сүбэ бирилгэ. Онон дьэ күндүстээх олох хаалыс саҥа суруллубут ходуһаҕа диэн ырыаны Ким Христофоров тылыгар суруллубут ырыаны истиэххэйин. Олох бу хотугуга дьылларын иһиттэххэ кырдьыктатыгар киһи хараҕа бу саха киһитэ бу хотугуга да хаан үлэлии-хамсыы. сылдьара хадара киһи хараҕа көстөр курдук дии. Оннук иилээх киһини бэйэтигэр маннык киллэрэр, ылыннарар истиҥ ырыа айыллыбыт диэн Татьяна Петровна эҕэрдэлиибит. Өссө биир үчүгэй ырыа тахсыбытынан. Онтон бу билигин эдэр ырыааччылар эмиэ үрдээн иһин элбээн иһэллэр дии. Онон ити кинилэр айымньыларыгар хайдах сыһыаннаһаҕыный? Мин ити эдэр ырыаһыттары радиастар буоллаҕым дьэ. Ону маны гына сылдьан наһаа үчүгэй айаллар. Хорохтор, хорохтор наһаа үчүгэй айаллар, хорохтор буоллаҕына хоһоон, ырыа ис хоһоонугар докторун ылбаттар эбит диэн аатым. Аха, сөп түбэспэт. Борустой баайдык хайыллар эбит, аха. Оннук да буолуо. Оттон матыттара буолар үчүгэй баай буолааччы. Итини хадара бу эдэрдэр кыратык толкуйдуу түһэллэрэ буоллар диэн баҕарабын. Оннук Елена Александровна ити ыйытыкка туох диэн эмиэ Улус улус бата республика ырыааччылара сылга хасыт мустан кэпсэтиибэ буолара. Конференция курдук, араас кэпсэтии курдук, онно халайааччыбыт Алексей Егоровнар этээччи. Хаһан даҕаны мелодия хоһоонтун табан талын диэн. Желательно үчүгэй хоһоонньуттар хоһооннорун диэн. Оттон аныгы дьон аныгы дьон тыл бэйэ таккынньаһын туһанаабыттар оҥоруохтарын сөп буоллаайын. Ол со временем сааһырдахтарына өйдүөхтэрэ диэн кэпсээччи. Онтон туох диэхпитий? Айаллар эмиэ үчүгэй. Аарыстахтарына, бочугура истэхтэринэ, боччум хоһооннор буолан иһиэхтэрэ Оннук Ырыаҕа хоһооҥҥо даҕаны такие сразу ырыаайааччы поэт буолан төрөөбөт буоллаҕа диэн. Онто киһи сааһыгар симбиоттар алҕаһыыр, оттон бэйэтин суолун булуор диэри биир киһи буккуллуон сөп буоллаҕа диэбит да. Оннук. Онтон бу биир эмиэ үрдээх кэрэ истиҥ Иилээх ырыанан бу эҕэрдэ Дьокуускай куоратын диэн Степан Дудоскинов тылларыгар суруйбут эбиккит. Ити ырыаны биһирдээн сөбүлээн истэбит. Ону хайдах айыллыбыта, хаһан суруйбуккунуй? Ити буоллаҕына Дьокуускай куораппыт 370 сылыгар аналлаах төрөөбүт аналлаах онно эмиэ тугу этэ. Онно конкурс тэрийбит Онно аха конкурс тэрийбиттэрэ, онно мен буолар буоларынан корокко киирбитим. Ылла. Ону площадка буолбута. Шөп площадка бар этэ, ону кирен ыллаабыттым, онтон туран аттыбынан аны үҥкүүһүттэрим киирэннэр эркичийэн киирэн бардылар. Туохха мен буолар ону турабын ортотугар. Өссө куттаммыт курдук кэлинэн тэйэн иһэбин. Атан хачыйды. Туох күндүстээчилэр Степан Дудоскинов тылларыгар, Татьяна Кириллина мелодиятыгар эҕэрдэ Дьокуускай куоратын. Бу Күбэйи ансамбль буоллаҕына биһи тэриллибиппит дьиҥинэн 1995 сыллаахха тэриллибиппит. Онно бастакы салайааччыбытынан Маркова Галина Прокопьевна учительница кини хаалаабыта. Онтон 2015 сылга буоллаҕына туохтаабыппыт. Биһи бастакы ааппыт Кыыс Хотун диэн этэ. Онтон 2015-ка Күбэйэ диэн аатыламмыппыт. Онтон ыла биһигини Макарова Валентина Дмитриевна салайан үлэлэтэр. Ыллатарчы. Онон түгэнинэн туһанаммын бу кыргыттарбар бэйэм махталбын тириэрдэбин. Ис сүрэхпиттэн. Онтон бу бэйэр бу айар үлэҕэр инники өттүгэр туох былааннардаахыный? Ханнык хайысха ырыа айыаххын баҕараҕыный? Туох былааннар баалларый? Мин оттон туохтуубун. Эбэһээт маннык тематын талбаппын. Миэхэ дууһабар олорор хоһоон түк буолла даҕаны маннык хайаан иһэбин. Киирэр бэйэтэ киирэр. Мин олохтолбоппун да хайабаппын даҕаны бэйэтэ киирэр дикиттик. Уонна инники былааҥҥа буоллаҕына оттон бэйэм баҕа санаам диэн эмиэ иккис дискабын таһаттарбыт киһи диэн. Самый улахан баҕа санаам ол пока. Пока буолбаллах. Эһигини удьуордаан бу ырыа алыптаах абылаҥар сыстыбыт, ырыаҕа чугас оҕолор ыччаттар бааллар дуо? Аа, биир уолум баар. Петр Кириллин. Кини 2016 сыллаахха бэйэтин айбыт хоһооннорун кыра сборник оҥорторбута. Барыта туох айылҕа туһунан киниэнэ. Оннук Сиэннэр оттон ол оскуолаҕа ыттахтарына ылаллар буоллааччы. Оттон бу Күбэйэ ансамбль эн хаста ырыаларгын үөрэтэн репертуаргар киллэрдэхтэрэ дии? Киллэрэн. Онон оттон бу биир оннук ырыанан бу ким Афанасий Илларионов тылларыгар кубалар диэн суруйбут ырыаҕын эмиэ бу ансамбль толорбута. Толорбута. Бармаҥ да кубалар бармаҥ диэн сөп. Онон Бу буоллаҕына бу ырыа эмиэ хоруллубута дьиҥинэн ыраатта эһэттэ. Бу 2000 хаска хорулунна этэй о эттэҕэ да хоруллубута. 2004 сыллаахха сөп. Бу бу мантыкпытынан биһиги туохха конкурска киирэн турабыт хатырыкка буолбут мелодистар күрэхтэригэр. Онно первой степенный лауреат аатын ылбыппыт. Аатын оннук ылбыккыт даҕаны бу оттон дакаастык буолаары бу ырыа хайдахтаах курдук үчүгэй, кэрэний, киһи дууһатын тутар оннук ырыа. Онон бу күндү истээччилэрбит билигин бу ансаамбыл Күбэйэ ансаамбыл толоруутугар бу кубалар диэн ырыаны истиэхпит.